қысып қалмасақ болды ғой. Біздің ауылдың ыстығы нан жанында жайына қалды ғой. Сен де оңтүстік жақтансың ба? Иә? Сен де сол жақтансың ба не? Иә, Түркістан жақ. Бауырым, жерлес. Старшина мырза, рұқсат па? Рұқсат? Шаршап кеттік. Демалып алсақ бола ма? Солай ма? Жарайды. Демалып алыңдар онда. Жаттығу қайда қашады дейсің, а? Не қылып тұрсыңдар, демалыңдар. Газ тұмылдырақ! Сапқа тұр! Жүгіре бас! Қалай, шаршадыңдар ма? Алдын ала емтихан жаттығуларында бұндай жұмыстар жоқ еді ғой. Биыл бағдарламада өзгерістер бар деген. Кім шығарып жүр оны? Жігіттер, демалысқа келген жоқпыз. Шыдау керек, дұрыстап қазыңдар. Осақ патер өзі екен. Мына ұзағынан кетті ғой. Оятамыз ба? Үйде ұйықтап жатырмын деп ойлап жатқан шығар. Қас. Айбартай. Балам, тұра ғой. Қарның ашып қалған шығар. Тамақ ішіп ал. Айбартай деймін. Айбартай, тұра ғой. Айбартай. Айбартай. Тұрсаңшы. Осы сен әзілдерің бір түрлі. Мәліков, келісім шарт бойынша мерзімді әскери қызметте болдым дедің. Әскери өмірге тоймадың ба? Иә, тойдым. Сендейлер тәрбиелеуге келдім мына жаққа. Олай болса ата, қош келдіңіз. Күрек ұстауға қалай қарайсыз? Мә, ал. Көп сөйлемей, өзің қаз. Мына жұмыстың бәріне тойдым. Кісі болмашы сен? Бағалашыңдар ғой әлі. Дұрыс, жарайсын. Айбардан бәрің үлгі алдыңдар. Денсаулықты керек етпейтін адам осылай істейді. Саған бәлкім оқудың керек жоқ шығар, а? Кешіріңіз. Әрине кешіреміз. Әрине кешіреміз. Кір. Психолог ханым, ойланып кетіпсіз ғой. Тексерулерің бітті ме? Ой, бітер деймісің. Ертең жаңа курсанттар келеді, соларды қабылдап алу керек. Мына әдемі келіншекке не болды екен? Лашын, бәрі жақсы болады деп айттым ғой саған. Сенің мықты болуың керек. Ұмталар емеспін, Нұрай. Қызыңды ойла, өзіңді өзің қолға ал. Әрине мен оның бәрін түсінем.
Уақыт өте сағынышым күшеймесе басылар емес. Лашын, таусыла бермеші өтіне. Бәрі жақсы олады. Сендерді достарым барына шүкір. Саған жоқанға рахмет. Ең қиналған сәтімде жанымнан табылдыңдар. Енді біз достарымыз ғой, солай болу керек. Болды, көзім жасын сүрді. Есінде ме сендердің бір бөлмелі пәтерлерің болып еді ғой? Сол жақта бәріміз бірге тұрғанбыз. Күнде жиын, күнде той. Аруна ол кезде кішкентай болатын. Иә. Сол пәтерде ылғи жақсы өніп қала беретін. Түнде аулада бәріміз от жағып тамақ пісіретініміз есімде. Ең бақытты кездеріміз екен ғой. Звод! Бастаймыз! Кенже ғол? Мен. Баста. Темекі бауырым. Бүгін сені ақтық сапарға қимай шығарып салып тұрмыз. Курсант Мәліковтің денсаулығы үшін бүгін сен өз жаныңды қидың. Енді сенің бауырлас жолдастарыңа қиянат келтірмеуге ант етеміз. Ант етеміз, ант етеміз, ант етеміз. Come on!